Cang, cang, cang. Mancingnya, cang. Cang. Lah, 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 lah. Kesurupan apa dia? Lah, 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 joget. Lah. Ya, kesurupan apa dia? Kacau banget, kacau nih. Pokoknya Bang Aib dulu dah. Siang-siang nyari makanan. Bang Aib, Bang Aib. Apa sih? Cang gimana? Kesurupan, no? Kesurupan di mana? Nah, di apa? Di dekat pohon palem, no? Pohon palem. Iya. Udah yuk, kita samperin. Ayo. Di mana emang tempatnya? Sini. Lah, tadi di situ. Tapi enggak. Tadi di situ. Sono. Oh, iya, Allah. Keluar nggak lu? Kagak mau. Kagak mau. Lu setan dari mana? Au. Au, au. Waduh, beres. Ah, jangan salah satunya nih. Lah, nyaut. Ya.